Nyoe bak masa lôn peugah bacut teuntang peristiwa rumoh geudong. Hai bapak nyang setuju jibongkar rumoh geudong, lôn harab bak droeneuh bèk lah ikot jijak-jijak Beulanda. Rumoh geudong nyan nakeuh situs sejarah dan juga situs pelanggaran HAM. Lôn tuan si Boceh sangat keucewa karena pemerintah peugadôh situs sejarah. Seharusnya meunyoe pemerintah Indonesia nak peuselesaikan pelanggaran HAM di Aceh, maka dak meudeh mandum bukti-bukti pendukung diselamatkan di Aceh. Kon jak peuhanco. Contoh teumpat PKI siksa di Lubang Buaya, sampai jinoe mantong jaga. Pakon teumpat penyiksaan di Aceh peugadôh? Nyan nyang iréng teupakon. Jadi harapan lôn kepada Bapak Pemerintah, tolong neupeugöt lom rumoh nyan ngon beuntuk sama. Bèk nyan cok neukeubah. Nyan rumoh nyan beuna neucuku. Geupeugöt dari abad 18 ka. Dan geupakèk ka meumasa-masa lé pejuang Aceh dalam geuatur strategi perang melawan Belanda dan Jepang. Rumoh geudong nyan nakeuh rumoh nyang le that nilai sejarah nyang wajéb tapeuseulamat dan talestarikan agar generasi Aceh na pat kalon bukti sejarah keuban asli rumoh geudong nyan. Bèk cuma bak lagu deungö dan ikalon bak foto. Uroe nyoe harapan Boceh kepada pemerintah, bèk lagèe penjahat perang nyang mudah peugadôh bukti-bukti kekerasan. Meunan cit harapan lôn keu Pak DPR Aceh untuk sama-sama tapeujuang, ayo kembalikan dan tajaga situs sejarah nyan agar generasi Aceh bèk jeuet keu generasi nyang tuwoe sejarah. Nyan harapan lôn.